Ацы рӕсугъд изӕр нӕ студимӕ саккаг кодта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Сохъуырты Валерий. Валерий, дӕ изӕр хорз? Изӕр хорз уӕд, дзӕбӕхӕй цӕрут иууылдӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ тынг арӕх бафӕрсынц дӕу тыххӕй. Концертон программӕты нал фӕархайыс ӕмӕ уый цӕимӕ баст у? Ӕндӕр хъуыддагыл ахӕцтӕн, ӕндӕр хабӕрттыл, фӕлӕ бынтонӕй нӕ ныууагътон, уымӕн ӕмӕ лӕг чи фӕзары, музыкӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн и, уыцы низ цӕргӕ-цӕрӕнбонты афтӕ баззайы. Дзӕбӕх низӕй зӕгъын. Мах фехъуыстам, ахуыр фӕкӕныс сывӕллӕтты зарыныл. Уый ӕнцон нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ. Дӕ зӕрдӕ дын барухс кӕнынц? Джызӕлы 25 азы нӕхимӕ ахуыр кӕнын кӕстӕрты. Сты мын дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, бирӕ сӕ уарзын. Афтӕмӕй же 25 азы заргӕ кӕнӕм, вӕййӕм конкурсты, районы конкурсты, республиканский дӕр рамбылдтой амӕй размӕ. Валера, ирон эстрадӕйы цӕргӕстӕ хуыдтой дӕу, уый та цӕимӕ баст у? Цӕргӕс, Торчынты Амырхан-иу дӕр зонут. Уый Джызӕлы уыдис уазӕгуаты, чындзӕхсӕвы зарыдтӕн. Ома зарын куыд райдыдтон. Ӕмӕ фӕзарыдтӕн ӕмӕ мӕм иу хатт иу афон бацыди, мӕ афтӕ зӕгъы, лӕппу кӕцыргонд ӕмӕ зӕгъын джызӕлаг. Мӕ Амырхан дӕр джызӕлаг у. Уымӕй ныхсигонд имӕ, дам, мӕнӕ ӕз дӕр зарджытӕ фыссын ахӕм уӕздан адӕймаг у тынг. Ӕндӕр цас ныффыста. Мадам, мӕм и зарӕг и, мадам, цӕргӕс хуыйны. Мадам, лӕппутӕ афтӕ зардысты, фӕлӕ, дам, уӕддӕр кӕмдӕр, дам, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕудзӕн хабар. Мадам, хъӕлӕсмӕ гӕсгӕ, дам, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ у ацы зарӕг. Мадам, концертмӕ мӕ зӕгъ, нӕ, ӕз цӕй концерт, ӕз сценӕ кӕд уыдтӕн. Мадам, рауайдзӕн, дам, дын. Уый адыл зарӕг райстон, ме фӕхуыр кодтон хӕдзары. Кӕсын мӕ кӕсын, та хӕй цӕргӕс, мӕ мӕхи афтӕ кӕн, мӕ къухи афтӕ кӕн, мӕ мӕ сывӕллӕттӕ сусӕгӕй кастысты. Мӕ мыл худынц, мӕ ну, нӕ сауыдтон, мӕ зӕн там кус. Мӕ зӕмӕны афтӕ афтӕ зӕн зарӕг В общем, бацӕттӕ кодтон. Арфӕны фӕд концерт райдыдта, рацыдтӕн зарынмӕ. Мӕ мӕм Джызӕл ӕрбадзысты фӕсивӕд бирӕ. Фӕсконцерт? Нӕ, концерты рӕстӕг. Мӕ уӕд Октябры дворец ӕрмӕнӕхъӕн ис уыцы галуан. Ӕмӕ зарынмӕ кӕсын, йӕ рухсты нӕ зынди, фӕлӕ автор бацӕуынц уый сласдӕрӕй. Мӕ куыд зардтон, афтӕ мӕ разы ӕрлӕууыдысты. Иу дзы уыди Хъаныхъуаты Тамик, сӕ разӕй чи цыди, уый сӕ саминди кодта афтӕ. Ӕмӕ сценӕмӕ сгӕппытӕ кодтой, ӕмӕ дын райдыдтой гӕппытӕ кӕнын, кафын, ну, мӕ зарӕгмӕ гӕсгӕ. Мӕ уыцы рӕстӕг йед афтӕ загъта лӕппутӕ чидӕр, Джызӕлтӕ, дам, ӕртӕ тъузы амбылдтой, зӕгъгӕ. Ну, едмӕ куы ацыдтӕн сценӕ фӕстӕмӕ. Сразӕнгард сӕ кодтай, нӕ? Ӕмӕ уыцы концерты чи амыдта, уый уыдис Дудиаты Валодя уыди. Мӕ зарӕгмӕ гӕсгӕ цӕргӕсмӕ, дам, уый мын загъта фыццаг, Джызӕлаг нӕ эстрадӕйы цӕргӕстӕм, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ баззади. Уымӕй фӕстӕмӕ афтӕ баззади. Нӕ? Торчынты Амырхан дӕр хъуыды кодтай, дӕ бирӕ зарджытӕ уыимӕ бакуыстай, нӕ? Амырханимӕ фылдӕр. Иу 15 азы афтӕ фыссӕм. Ну, Мӕскуыйы цӕры, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ иуылдӕр вӕййы ахӕм. Мӕ та телефонӕй дзуры, Валерик, мӕнӕ ахӕм зарӕг мӕм ис. Мӕн мӕ телефонӕй азары, ӕз ӕй афыссын, ныртӕккӕ техникӕ бирӕ ис. Йемӕ уӕдӕ, Валерий, абон нын дӕ хорзӕхӕй, дӕ рӕсугъд зарджытӕй иу балӕвар кӕн. Хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ. Нӕ хайтӕ йӕ кӕнӕм, нӕ уӕдӕ? Уӕдӕ, о, табуафси. Райсомы бонмӕ ма кӕсут, райсом цы уыдзӕн, чи зоны, Джызӕлы уынгты ауайут, амонд ӕрцахсут идонӕй. Джызӕлы уынгты ауайут, амонд ӕрцахсут идонӕй. Дысоны бонмӕ ма здӕхут, цардӕн куы нӕ ис уромӕн. Джызӕлы уынгты ауайут, гӕрӕхтӕгӕнгӕ ливорӕй. Хай-хай, лӕппутӕ, хай-хай, лӕппутӕ, абоны сыр-сыргӕнгӕйӕ бӕгӕны ма йӕ ныууадзут райсоммӕ, сынхъиздзӕни дзӕгъӕлы. Хай-хай, лӕппутӕ, абоны цъыс-цъысгӕнгӕ физонӕг ма йӕ ныууадзут райсоммӕ, фӕсмон кӕндзыстут фидӕныл. Хай-хай, лӕппутӕ, абоны лӕпп-лӕпгӕнгӕйӕ чъиритӕ ма сӕ ныууадзут райсоммӕ, акувут сӕ хистӕртӕ.